Ne daj se iris, ne daj se godinama, ojavi se. Drugčijim pokretima i navikama. Jer još ti je soba topla, prijata, raspored i rijetki predmeti. Imala si više ukusa od mene. Tvoja soba života, gazalica ti u bolnici. Od uvijek si se razlikovala po boji papira svojih pisama, po poklonima. Pratila me drugo jutro kod 9 do stanice i ruši se zeleni autobus tjeran jesenjem vjetrom kao list niz jednu beogradsku padinu. U večernjem sam odjelu i opkoljem pogledima. Ne daj se mladosti moja, ne daj se Ines. Dugo je pripremano naše poznanstvo i onda slučajno uz vruću rakiju i sa svega nekoliko rečenica loše prikrivena želja. Tvoj način gospođe, a obrazi seljanke, prostakušo i plemkinjo moja. Da tvoje grudi, krevet i moja soba obješena u zraku kao narančasta svjetiljka nad zelenim i modrim vodama Zagreba. Proletajski brigada 39 kod Krkovića, knjige i ploče na istim policama, pokisla ulica od prozora dalje i šum predvečernjih tramvaja. Lijepi trenuci, nostalgije, ljubavi, siromaštva, upotreba zajedničke kupaonice i molim vas, ako me ko traži, ne daj se mladosti moja, ne daj se Ines. Evo me ustajem, tek da okrenem ploču. Da li je to nepristojno u ovakvom času? Mozart, Requiem, Agnus Dei, meni je ipak najdraži početak. Raspolažem još milionom nježnih i bezobraznih podataka naše mladosti, koja nas pred vlastitim očima vara i krade i napušta. Mene ne sjedi, podeli pozivnicu, otkaži večeru, prevadi muža, odlazeći da se počešljaš u nekom boljem hotelu, dodirni me ispod stola koljenom, generacijom, ljubavnice. Pa znam ja da će još biti mladosti, ali nikad više ovakove. U prosjeku 1938. Ja neću imati s kim ostati mlad, ako svi ostavite. I ta će mi mladost teško pasti. Biće ipak da ste nam pravi. Jer sam sam na ovoj obali koju ste napustili i predali bezvoljno. A ponovo počinje kiša, kao što već kiši u listopadu na otocima. More od olova i nebo od borova, udaljeni glasovi koji se miješaju. Glas prijatelja, broda, majke, brata, na brzinu pokupljeno rublje pred kišu. I nestalo je svjetla s objelinom. Još malo šetnja uz more i gotovo. Ne daj se.